Millal viimati lugesite Sõdurilehte? Ma loen Sõdurilehte regulaarselt. Ma olen andunud Sõdurilehe lugeja. Ja ma arvan, et see, et ajateenijad Sõdurilehe kokku panevad, on päris kõva sõna, et võib-olla laiem avalikus ei teagi seda. Et Sõdurilehte tegelikult teevad ajateenijad ja viimane Sõdurilehe number oli veteranipäeva puudutus. Ja ma arvan, et ajateenijad, kes lehte teevad, suudavad ka ise kaasa ajateenijatele tegelikult kõige mõistlikumal või vahetumal moel edasi anda. Need niisugused praktilise sõnumeid. Sõdurileht on kindlasti ehe ja aus väljaande. Et mis räägib nii-öelda asjast. See, selles mõttes võiks tal olla nii mõnelegi muule väljaandele eeskujandeks.